nakabutbuteng iti gubat. And every time nga ada iti kunatayo nga urnos, ti dua nga kampo, ada di kunatayo nga ada iti pispak nga masapul nga kondisyon nga maitad iti maysa, ken maysa tapno ada iti urnos. No daduma kasapulan nga agitad da iti danyos iti kwarta, no daduma kastoy ada iti request da nga aramidan da. No daduma kastoy kastada bayadan da amin nga nadadal, and so on and so on. Awan iti libre iti waya-waya. Nangina iti sukat na iti panaka-reconcile iti gubat. Kasta launa iti sangwanan iti Dios. Nadagsan launa iti sangwanan iti Apo, dahito estado ti tao kan iti Dios, gapusta iti tao, nagbalin nga kalaban iti Dios. Itata, ano dagiti mangibaga nga kasto iti kastam tapno malakam mo kung magunod mo iti kapya iti Dios. Tapno magunod mo iti pispak iti sangwanan iti Dios, dayto iti arapinam. Masapul mo nagkatisikta nga dayto eh. Masapul kasto iti aramidam. Masapul kasto iti aramidam. Itrabahuam tapno masyan iti Dios kanyam. Dahito itadalan tayo iti dahito nga rabi. Gusto ka di dagiyay nga may pukpukaw iti panawan tayo nga dagiyay ka di iti pagapuan iti kapya. Anya ti may bagay iti Dios may panggap dito'y kapya nga daytoy nga pagapuan na. Sino ti makaitad? Anya iti dalan iti Dios tapno ada iti urnos tayo kanyana. Welcome kakailan iti dayto nga Rabbi iti adal tayo iti YouTube. Ada tayo diti series tayo iti YouTube, and we are learning dagiti kuna tayo nga importante nga sursuro ti sauti Dios nga makatulong iti pamati tayo kung umunod ti panakamuta iti Dios. Isu nga da iti verse by verse tayo iti channel tayo iti YouTube, and you are so much welcome nga ituloyo kan makikadwa kayo nga adal iti sauti Apo. Libro ti Colossians chapter 1 verse 22. Kuna iti sauti Dios, in the body of his flesh through death to present you holy and unblameable and unreprovable in his sight. Silpo da iti 22 iti 21. Kunana, and you that were once alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now had he reconciled. Silpo na di 22. Tatay na adal tayo iti kalman iti 21. Itatako na babaan kini Hesu Kristo na ikan tayo iti kapya. Adalang iti ipukpukaw iti Biblia nga makaitad iti pispak kada tayo iti sangwanan iti Dios. Haan nga iti tao iti makaaramid diay. Haan nga ti tao iti nangaramid iti pamayan tapno magunod na iti kapya iti Dios. Awan ti maramidan iti tao. Kunana diay, in the body of his flesh through death, there is only one way and one person nga makaitad iti reconciliation. Haan nga ni Maria. Haan nga dagiti ministro iti simbahan. Awan iti seremonyas diti daga. Uray iti panang parparigat mo iti bagim. Kandagiti natnatay nga santos. Awan ti maramidan da tapno makaiurnus da iti tao iti sangwanan iti Dios. Namada iti maysa nga imbaga ti Biblia nga makaitad iti urnus iti sangwanan iti Dios. Sino di ay? Ni Hesu Kristo nga babaan iti lasag na naikan tayo iti kapya iti Dios. Sarsalitaan na dito di sakripisyo ngay narami na di krus ti Kalbaryo. Could you see the consistency iti scripture? Nga amin iti Old Testament ipukpukaw da nga mangisalakan kan iladladawan na dagi parpartiyan da nga karniro, kalapati. Iti Old Testament sarsaritaan na iti maymaysa nga makaitod
iti kapya ni Hesu Kristo nga Misaya. Itatain may isuna, tinumpal na di jay, kat umanay kan kumplito jay naramin na jay krus, nga makaitad kapya kanya, iti sangwanan iti Apo. Baba ni tilasag na. Apay awan nga tadanuman. Awanan kadua. Babaan ni ti daton na, babaan ni tilasag na. Dahil iti rason no apay nga kinayat na, nga naikan iti lasag. Nga babaan jay lasag nga alaan na nga di ay, isutag balin nga daton, nga makaitid satisfaction kani Diyos Ama, nga no sino ti agtalok di bagi nga di ay, di inaramin di bagi di inaramin na di bagi nga di ay, di krus ti Kalbaryo, no sino ti mangitid iti talok ijay. Katada iti kapya kini Diyos Ama. Isuti ko na iti 21. In the body of His flesh, babaan ti panakatay. Anya nga iti purpose na ito nga reconciliation. No sino kada kayo iti nagtalak dito ngay naramid na di krus ti Kalbaryo, di daton di lasag na, nga iti sangwanan iti Diyos kat umanay nga makaitad kapya iti sangwanan iti tao. Anya ti maramidan na di nga daton. Hanga daton ni Maria, hanga daton ti simbahan, hanga indaan inaramid iti lasag kan iti rigat mo, ti daton ni Hesu Kristo di krus. Anya iti natrabahuan na. It has the power to present you holy. Isuti nang isina kanyam. Iti pamilya iti Diyos. Nagapu iti pamilya ti Diablo. Insina na ka ti pamilya iti Diyos. Nagapu iti kuna tayo nga panakatagabo iti Diablo. Nagbaling ka nga kan iti pribilehyo nga agbaling at tagabo iti Diyos. Magapu iti estado nga managbasol. Nagapu naisina ka nga agbalin nga kuna tayo nga napakawan iti sangwanan iti Diyos. Naisina para iti Diyos. Nga hindi katususaran iti demonyo tata. Iti biyag mo kat makaitudan. Iti acceptable kan makayayong panagserbi iti sangwanan ni Diyos Ama. Di jay tinaramidan ni Hesu Kristo kanyam do tinalak mo. Ngamnuhan mo nga tinalak. Ada kalata iti pamilya ti Diablo. Tagabo da kalata iti Diablo. Managbasol ka katagururay ti impyerno para kanyam. Unblameable. Dito di awan ti may baga. Gapusta in karon ni Hesu Kristo binaklay na iti krus ti Kalbaryo, and there will never be double jeopardy. Kahit nangasawan di basol mo nga di awanan ti panakabalin na. Nga mangibulang kanya, mangisina kanya. Iti impyerno. Gapus kini Kristo nga nagbatayan iti pamatim nga mangkalkalab kanyam tikit kita ni Diyos Ama ket ni Hesu Kristo nga nangkalab kanyam. Isu nga di basol mo ket linipatan iti Diyos. Tatikit kita ni ti Diyos tataket ni Hesu Kristo. Awanan ti panakabalin na ti basol mo nga ukumenda ka manan iti Diyos mamindua. Ti maramidan lang ng ti basol mo tata, haanan nga mangisina kanyam. Nga sindian naman ng ti pungtot iti Diyos, nga iwasit da ka manan di impyerno. Kat masapul agbabawi ka manan. Ti maramidan na lang ti basol mo tata, no nakaraming ka ti basol. Kat dadaulan na iti fellowship mo iti Diyos. Sumaruno. And unreprovable in His sight. Awan iti akusasyon. Not guilty. Kasat nung not guilty, kat guilty ak matibasol. Not guilty amoy na pa gapusta ni Hesu Kristo. Ngayon kawis na iti kinalintag na kada tayo. Gapusti pamati ka ni Kristo. Ti kinalintag ni Kristo Jesus kat inted na kada tayo. No kasatno nga iti basol ni Adan kani Eva kat naikawis kada tayo. Idi gapus ti pamati iti bagi ni Kristo Jesus. Di kinalintag na di nga kitkitaan ni Diyos Ama nga nangakseptara na nga umanay deta kan perpekto nga sakripisyo. Dayta ti biyag nga perpekto
nga makayayo kan umanay nga mang ikat yung at ko. Di nga kinalintag nga nang ayayo iti pungtot iti Diyos kada tayo. In kawis ni Kristo Jesus matlang kada tayo. Kasla di pa nakay kawis ti basol kada tayo. Ni Kristo tata, in kawis na iti kinalintag na. Tapno iti sangwanan iti Diyos. Katawanan ti ukom. Acceptable ti sangwanan ti Diyos. Sino tinangitod di ay? Ni Maria? Ti seremonyas ti simbahan? Dagiti natay nga tattao? Ti aramid mo? Tinangaramid di ay. Kat ni Kristo Jesus. Katnuhan mo nga tinalak ni Yesu Kristo, awan kaniyam di ay. Kalaban na ka ti Diyos, nga mauuray ti sintinsyam di impyerno, no dumteng ti tiyempo. Agpanunot ka kan katnupay nga agbabawi kan talkem, ti perpekto nga daton ti lasag ni Kristo, nga mangkalab kanyam nga mangisina kanyam, iti sangwanan ti Diyos nga agbaling ka nga kaakseptar ti sangwanan. Katnupay. Agpanunot ka kadwa. Agpanunot ka.